Dyn ni yma yn y bai yng Nghaerdydd o flaen canolfan y Millennium. Mae'n wythnos Steddfod yr Urdd. Mae yna filoedd o bobl yma, a mae'r lle yma yn byrlymu ers ben bore. Dyn ni yma yn gwneud gweithgareddau, mae yna stori, mae yna ganeuon, mae yna hefyd cyfle i weithio gwmpas bwrdd yn gwneud crefftau gwahanol, a wedyn mae'n gyfle i'r gwirfoddolwyr o'r gwahanol enwadau i rannu chydig o'r stori. Hefyd i gael sgwrsiau digon anffurfiol, gofyn os y gysylltiad gyda chapel ydyn nhw'n mynd i'r ysgol Sul. A mae'n braf i ddweud y gwir, clywed gymaint o blant o hyd yn dweud bod nhw'n mynd i'r ysgol Sul. Ac wrth gwrs mae'n gyfle gwych i fod yn llais yn enw'r eglwysi yma am habeth yr ysgolion Sul ac y tîm.